êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭ bi hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan rŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga drei ênguôt snăk. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuê aê đưm drei si ngă ñu khăp kơ Yuăn kâo ƀuh lu hĭn kơ khăp găp pô msĕ snăn. Amâo mâo lŏ soh ôh kơ klei msĕ si nick ñu Jackson ñu lač. Snăn ñu lač Êđê drei lĕ ñu khăp kơ Yuăn lu hĭn, ñu bi mpŭ roh ñu lu hĭn, ñu amâo khăp ôh kơ hlei pô msĕ si nao hŏng klei khăp kơ djuê ana, khăp kơ klei jing hlŭn Yuăn lu hĭn. Djŏ êdi ñu lač. Kâo ƀuh kơ kâo dôk blŭ hruê anei, ih dlăng, ăt diih thâo mơh. Lu nick diñu dlao wač, mưč mač, ăl kơ kâo, ih ƀuh yơh. Snăn tơdah jih jang bruă kâo ngă mâo klei dưi, mâo klei tŭ dưn, hlei pô được hưởng? Snăn drei ksiêm nick diih thâo yơh. Msĕ si aduôn aê drei đưm êlâo yơh gơ̆, Y Bham Êñuôl yơh. Tơdah dưi Y Bham Êñuôl krŭ, hlei pô hưởng? Ih kâo jih jang drei djŏ mơh. Snăn kơ klei ngă anei drei ƀuh gơ̆ jing amâo mâo dưi ôh, gơ̆ rai, gơ̆ luč, gơ̆ djiê jih. Wăt Bham Êñuôl, wăt mô̆ ñu, wăt mtâo ñu, wăt anak ñu, wăt čô ñu jih mliêt djiê, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn si ngă drei thâo djiê amâo lŏ ƀuh gơ̆ ôh. Tơdah adôk ñu sĭt nik ñu amâo mâo hgăm ôh, ƀuh mtam yơh. Jing amâo lŏ dôk ôh diih kâo drei thâo. Đồn đoán sa lač Y Bham Êñuôl djiê ti Kur, dua lač Yuăn ba wĭt ti Sài Gòn guôm ală mnah jih wăt čô wăt anak. Snăn drei amâo dưi thâo ôh dŏ anăn. Ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh si ngă hlŏng truh kơ hruê anei. Kơ klei Đêga drei ñu khăp kơ roh ñu lu hĭn hŏng khăp hdơ̆ng djuê ana. Snăn kâo ƀuh ih dlăng nik, si ngă kâo lač dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuê aê đưm. Bham Êñuôl jing čiăng kơ klei êngiê kơ djuê ana, msĕ si kâo dôk blŭ hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn bơ Y Bih Liêo hŏng Y Ngông Niê Kdăm lĕ nao hŏng Yuăn klin. Bi rai Y Bham Êñuôl. Ƀuh yơh, bi rai djuê ana drei. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀiădah jih jang kơ klei ñu nao anăn, si ngă Yuăn klin rông ñu mơ̆? Yuăn klin pŭ ñu mơ̆, bi mni ñu mơ̆? Amâo mâo ôh, ka djiê ôh Yuăn ba bông Y Bih Liêo, kâo tuôm lač leh kơ mnuih pul ah. Ƀuh ƀai di Yuăn ngă kâo eh, kâo ka djiê ôh ba bông. Ih ƀuh yơh. Ih amâo mâo klei ruă leh ñu brei ih nao tham quan Hà Nội. Leh tham quan Hà Nội leh, ih wĭt anăn mâo klei ruă tiê. Nao khám bệnh viện đa khoa Đắk Lắk, ih ung thư gan wa ah. Nao Sài Gòn, bệnh viện Chợ Rẫy khăt hĕ điêt. Mdrao hĕ, hlao hĕ lač dah lŏ wĭt Đắk Lắk. Lŏ ruă, lŏ nao bệnh viện. Amâo lŏ dưi ư ôh, ur čŏk hia lŏ nao hĕ. Khăt hĕ điêt, khăt hĕ pă blư̆ nao hlŏng jih yơh, khăt tê. Jih gơ̆ djiê yơh lah. Djiê, Yuăn ba yơh, kăn sĭn bông ê prăk ê măm yơh. Ih ƀuh yơh, smăng yơh. Snăn čô ñu dlăng Yuăn ba bông, wai deh wai nao bệnh viện đa khoa Đắk Lắk, khoa Nội ƀuh yơh ñu. Kâo mĭn ih djiê leh ai ah, si ngă lĕ, Yuăn ba bông leh yơh, ti gŭ krum, ti sang, ngot hra, ƀuôn ngot ê hia yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn hlŏng kơ hruê anei. Jing djuê ana drei khăp kơ roh ñu lu hĭn msĕ si nik Jackson lač. Hlei pô khăp kơ čar, dua tlâo čô ti gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh, ti čar Mi msĕ mơh. Hlei pô arăng truy nã anăn drei ƀuh yơh, pă čô ti gơ̆. Ih ƀuh yơh, ti Thái Lan anei, ti Mi êma, ti Thái Lan sa. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Amâo mâo lŏ soh ôh. Snăn ih dlăng kơ kâo dôk blŭ hruê anei si ngă. Dlao wač, mưč mač, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă. Ñu jing bruă mơh hĕ snăn hĕ, amâo mâo ôh. Ka tuôm hŏ roh drei ôh. Hdơ̆ng drei leh leh mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn ênguôt snăk kơ klei jing djuê ana Đêga drei msĕ snăn. Bi hmăng snăk jih jang drei jing sa. Snăn kâo tuôm bi hmăk bi hmô tuôm yăl dliê. Yang Hồ Chí Minh kru. Ñu mâo tlâo đảng. Ih gưl ñu blah Prăng dih ka tuôm hŏ Mi ôh. Amâo thâo jing ôh găp anei jih pul ah. Ñu mâo tlâo đảng. Tlâo đảng anăn lĕ ñu bi mnah mă dăng diñu, bi mdjiê mă dăng diñu, amâo tuôm hŏ Prăng ôh leh, rai leh mơh. Ñu pia đảng tal êlâo hĭn lĕ Anăn Cộng sản Đảng, đảng thứ nhất, đảng thứ hai là Liên đoàn Cộng sản Đảng, đảng thứ ba là Yang Hồ Chí Minh tăm yơh gĭt gai, Đảng Cộng sản Đông Dương lấy tên là mùng 3 tháng 2. Snăn Yang Hồ Chí Minh dlăng diñu bi ngă găp. Yang Hồ Chí Minh nao ti Hồng Kông iêu jih tlâo đảng là thống nhất một, lấy tên là Đảng Cộng sản Đông Dương, thành lập Đảng Cộng sản Đông Dương mùng 3 tháng 2. Snăn yơh, ñu pia Aê Diê lač klei ktang kdơ̆ng hŏng klei ktang. Ya năng hruê mùng 3 tháng 2 arăng biểu tình anăn drei thâo mơh, anak Đêga čiăng drei ur krao luč lăn čar. Mùng 3 tháng 2. Si ngă mùng 3 tháng 2 drei nao ur ti ngă sŏ, anăn jing ñu pia hruê mkŏ mjing. Klei dưi Yang Hồ Chí Minh ñu ngiê čar dưi mblah Mi mblah Prăng. Dua hai đế quốc lớn ñu lač ƀuh yơh. Anăn Yuăn klin ăl snăk kơ drei. Hruê Yuăn klin mâo klei êngiê ñu pia thành lập đảng. Hruê ñu mâo klei dưi độc lập. Ƀuh yơh, chủ quyền ñu lač. Snăn bi drei lĕ hruê anăn, hruê drei nao ur Yuăn klin ktư̆ mjuă. Plah mmiă lăn ala djuh. Anăn Aê Diê lač dăng ktang kdơ̆ng klei ktang. Wĭt lăn kâo, wĭt lăn kâo, brei klei êngiê klei đăo kơ kâo, wĭt lăn kâo, leh anăn bi mpŭ kơ kâo jing mnuih pô lăn, djŏ mơh, người bản địa. Snăn drei nao ur tlâo mta anăn. Sa, năng dŏ drei kâo, drei đòi tự do tôn giáo, djŏ mơh klei đăo amâo mâo klei êngiê. Dua, ya dŏ drei kâo, snăn drei kâo lĕ jing klei êngiê klei đăo sa. Dua, drei kâo lĕ si ngă trả lại đất tổ tiên, djŏ mơh. Tlâo, drei đòi nhân quyền, bi mpŭ mnuih pô lăn, klei găl kơ mnuih pô lăn. Tlâo mta Yuăn klin amâo wĭt lač. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin sa klei krư̆, sa klei bi mdjiê. Msĕ snăn. Anăn yơh, drei ƀuh hruê anăn jing hruê ñu mâo klei êngiê, arăng họp prŏng. Yang Hồ họp prŏng ti ngă sŏ, đảng ủy tỉnh anăn, kâo tuôm mŭt leh tinăn. Ƀiădah bi drei lĕ ti êngao jing nao ur. Wĭt lăn ala hmei, brei klei êngiê klei đăo kơ hmei, mpŭ kơ hmei jing mnuih pô lăn. Snăn Yuăn klin ăl snăk kơ mnuih pô lăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh si ngă hlŏng truh kơ hruê anei. Anak Đêga čiăng drei amâo thâo bi mpŭ ôh. Kâo dôk blŭ anei kăp dlao grăp hruê, grăp hruê. Msĕ snăn lŏ čiăng tlao mơh jih klei. Dlao kâo lĕ, wač kâo lĕ, jing lĕ. Thâo knuă hĕ kăn thâo. Thâo mnuih jăk hĕ kăn thâo, đa mmuôn đa adei. Ƀiădah leh kâo mđĭ rup diñu, leh kâo blŭ hĕ wĭt lač hĕ kơ klei ñu čiăng kâo mđĭ brei arăng thâo yơh jing. Ñu lŏ huĭ mơh. Ƀuh, lăm hĕ wĕ video anăn miêt ah, kâo lăm hĕ, ih ƀuh yơh, msĕ si gô mông mĭt. Ngă blŭ ktang mơai mtam tal êlâo. Jhŏng mơai mtam yơh. Kâo ka čiăng ngă jhŏng hŏng ñu ôh, kâo blŭ ñu pia kim da, kmai lăm, ih Đêga tui, smăng drăm pluh smăng mnuih êma. Kâo gơ̆ jing amiêt awa diih. Myơr kđeh êrah kơ lăn čar lah. Tơdah ñu pia kahan yang ƀuôn đưm dih, kâo gơ̆ FULRO lah. Việt Minh mâo mă kâo lŏ rông, mâo lŏ rông kâo ôh lah. Kđeh kâo mbha mơh, ka lĕ kđeh ƀŭk kâo mbha mơh lah. Mơ̆ng čar Mi ghă anăn kâo đa amiêt đa awa đa ung adei đeh găp djuê, bi kâo mâo hmư̆ ôh jing. Klei kâo nao, kâo nao yơh, dah gơ̆ Việt Minh mă kâo gơ̆ kăn rông lei mơh gơ̆, dah kâo mdei, dah kâo blŭ ba jai gơ̆. Snăn yơh, ih dlăng kơ kâo amâo kdŭn ôh, ƀiădah si ngă dlao wač kâo gơ̆, dah amâo jăk ôh, kâo gơ̆ čih klei Êđê amâo găl ôh lač gơ̆. Ih ƀuh yơh, bình luận gơ̆ ti gŭ anăn bình luận dlao. Anăn drei thâo. Thâo knuă hĕ, thâo mnuih jăk hĕ, mnuih jăk si ñu dlao lĕ, ñu mmuñ klei Aê Diê blŭ mơh. Dah mnuih knuă lĕ, ñu amâo ngă snei ôh lah knuă lah. Dưi ƀiă mơh ñu dưi. Păt čiăng lač amâo thâo săng kơ amuôn adei ôh. Snăn kâo tuôm blŭ hŏng diñu, gô mông mĭt. Čiăng hriê, kâo lač ih dôk wĕ kơ anăn yơh. Kâo mâo leh prăk miêt ah, dŭm êlan. Ih ƀuh yơh, kâo amâo thâo bĭt êlan kâo lač. Kâo blŭ leh mơh. Ih ƀuh yơh, wăt số điện thoại ñu brei mơh, WhatsApp mơh ñu yua čiăng kơ hgăm. Ƀiădah bơ ñu ăl yơh, dlao wač yơh, kâo mđĭ yơh jing. Ih ƀuh yơh. Msĕ si dŏ Hồ Chí Minh hŏng dŏ arăng ám sát anăn, dŏ Ngô Đình Diệm anăn, ƀuh yơh. Ñu họp đei Hồng Kông diñu dua, ñu thống nhất leh. Kâo lač kơ ih adei hŏ, Hồ Chí Minh lač. Ih ngă tui si kâo ktrâo anăn. Ih ƀuh yơh. Bơ ñu lĕ amâo mnah ôh kahan Hồ Chí Minh. Kahan Hồ Chí Minh trŭn mnah nanao yơh kahan dŏ Ngô Đình Diệm. Snăn ti ƀĭng quân nao ti djiê yơh. Ƀiădah lĕ bơ Ngô Đình Diệm amâo brei tấn công ôh jing amâo brei ngă ôh. Ih ƀuh yơh, đầu hàng yơh gơ̆ lač. Si ngă khua drei snei. Cộng sản trŭn mnah nanao drei, drei amâo mnah ôh. Dưi họp lač ñu nao mbĭt leh, dưi lač họp ñu nao mbĭt. Thâo ngă kơ ñu ôh jing. Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa ƀuh yơh. Snei si ngă, mâo sa blư̆ jing. Arăng họp yơh, arăng lač amâo dưi ôh snei. Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Cao Kỳ lač. Bắt buộc lật đổ, arăng họp, arăng lật đổ, arăng ám sát yơh, jing năm 63 ƀuh yơh. Leh bắt đầu blah. Nă. Snăn êlâo kơ arăng họp, jing Hồ Chí Minh mđĭ yơh dŏ video. Mđĭ video ƀuh yơh. Jing ñu ngă khua hluê Hồ Chí Minh ktrâo anăn ñu amâo mnah ôh jing ñu bi ƀuăn leh ñu dua. Bí mật. Ƀuh yơh ti Hồng Kông. Snăn Hồ Chí Minh mđĭ dŏ klei blŭ ƀuăn diñu dua arăng thâo yơh ñu ngă khua tui Hồ Chí Minh gai. Anăn ñu amâo blah ôh jing ih ƀuh yơh. Dăng ayŏng adei ñu lač. Ƀiădah amâo blah Hồ Chí Minh dŏ miền Bắc anăn kăn blah leh ñu, ñu kăn blah gơ̆ jăk. Bơ Hồ Chí Minh kăn mdjiê anăn ñu. Kahan Hồ Chí Minh. Bơ ñu amâo mdjiê ôh. Anăn arăng ám sát ñu. Snăn mơh hruê anei. Kâo mă dleh hriê êlan. Bơ dlao kâo gơ̆, wač kâo gơ̆, tơdah kâo amâo hưn thâo anăn, arăng amâo thâo ôh jing. Kâo mđĭ yơh jing ñu čiăng đuĕ, ñu čiăng hriê. Msĕ kâo anei leh gơ̆ ñu čiăng. Ƀiădah bơ ñu dlao wač kâo gơ̆, kâo mđĭ yơh jing ñu knuă hĕ, ñu hluê pô hĕ, brei jih jang ƀuh jing. Brei an ninh ƀuh, công an ƀuh, msĕ snăn kơ bi pô lah. Kâo ya ngă amâo thâo mguôp ôh. Kâo thơ̆ng leh tơdah an ninh mă, tơdah Việt Nam mă amâo rông kâo ôh. Bơ ñu lĕ, msĕ si Simon anăn. Tui si ñu hŏng công an Việt Nam mơh, jing an ninh Việt Nam mơh, leh anăn kâo mơ̆ng mĭt msĕ mơh gơ̆. Snăn nik dŏ Jackson lač, Đêga drei khăp kơ roh lu hĭn, khăp kơ Yuăn klin lu hĭn, khăp kơ klei ngă hlŭn djŏ leh. Ngă hlŭn Yuăn ñu čiăng. Hrăp ngă hlŭn Yuăn bi mdjiê. Bơ drei amâo čiăng ôh, si kâo pia snăn. Jing lĕ ñu lŏ dlao wač kâo gơ̆. Ñu lŏ bi rai kâo gơ̆. Kâo blŭ lĕ amâo tuôm hŏng kơ ñu mơ̆ng adei ôh. Kâo blŭ sa knŏng cộng sản tự juă drei. Ih ƀuh yơh. Ưn mưn ñu hơ̆k. Tơdah gơ̆ dưi wăt ñu êngiê, wăt djuê ana amĭ ama ñu ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ƀiădah klei djiê, jăn kâo djiê, djŏ mơh. Yuăn lač ôi cái chết đau thương một mình, ôi đất nước u mê ngàn năm. Ƀuh yơh. Snăn ñu bi mni djŏ, ƀiădah amâo ôh. Anăn yơh drei ƀuh Êđê lu čuăn lu Yuăn lu bŭt. Snăn nik ñu lĕ, jing drei ƀuh Jackson, djŏ ti ñu lač Jackson lač. Phung mdrŏng sah ñu hluê Yuăn, ñu hơ̆k ngă găp. Hlei phung khăp kơ lăn čar dua tlâo čô, phung knap ih dlăng wĕ, ñu lač kơ kâo. Djŏ ti ñu bình luận. Djŏ ti amâo mâo soh ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, kâo tơdah dôk ƀuôn sang anăn lĕ, kâo kơ aê êa drao mơh lah, kâo amâo mâo thiu prăk ôh. Ƀiădah ya ngă kŏ asei klei mĭn dlô kâo kđeh rah kâo kơ ƀuh djuê ana Yuăn klin bi mdjiê. Bi mdjiê wăt kâo thâo bi anei. Anăn kâo amâo čiăng ôh, hlŏng kơ hruê anei. Kâo răng leh anăn kâo ngă yơh. Ya ngă kâo tlaih leh 50-50. Snăn kâo amâo ktŭn ôh. Snăn yơh, măng hmưi diih mơ̆ng adei prŏng mrâo. Diih nao sa ai mrăm mbĭt, jih jang drei jing sa, Yuăn amâo rông ôh. Yuăn amâo rông ôh. Sĭt diih Êđê. Yuăn lač FULRO ai gơ̆, ih ƀuh leh yang ih muăn gơ̆ ca sĩ gơ̆ dih. Yang ih thim ƀuôn yă gơ̆, giám đốc bảo tàng tlŏ leh diih gơ̆ snăn mơh Yuăn mra tlŏ, ih săng gơ̆ anôk anăn. Đăm ăl kơ kâo, đăm bi mŭt, jih jang drei jing sa. Msĕ snăn. Snăn kâo hmăng hmưi, kăm nik pul lah, mơ̆ng adei prŏng mrâo msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mthim adei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭng mơ̆ sang đŭng sa blôi đêm dak niu. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adei lŏ sŭt dơ̆ng klei jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei sang trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya ba. ƀăng čar Dega ñu. Rnuk ênang, rnuk ênang, čar Dega ñu.